Sabay-sabayan nyo naman. 60 na yun. Galingan nyo naman! Pop, para pop. Happy birthday. Hindi talaga sabay-sabay. O, isa pa. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Up! Too late na, the hero. Well, na-wish. Tiyo, sandali. Ito, pagdating ko na 60, Oh. hindi ko talaga expect na gagawin ito. Wow! Ganun! Tapos sabi ko, di 5, wala ako. Kuya. Nagsabi sila. Bukas ko na lang sisingilin. Sana yung Gcash. Salamat, tumabot ako sa 60. Blow! Ipan mo na, mainit. Happy 60th. Ato na yung tatlo, matigas na ito. Alright, 1, 2, 3. Oh, next, sino pa? Nana. Goal. Ayan na, bye-bye. Ayan na. Tingnan mo ako na certificate. Ano yun ba? Sige po, sige po. Ano po mawiwish nyo sa birthday celebrant? Ang wish ko sa pamangkin kong Pogi, good health, siyempre. At saka sana wag na siyang iinom talaga. Bawal na uminom. O, yun lang. God bless. Ay, kayo po. 3,000 kung nyo sasabihin dito, ha? Okay. Sana magkaasawa na yung pamangkin ko. Okay. Ayun lang. Ayun lang.